Tokek kandak selanjutnya kandak dari Mak Naro, Bang Irsan dak ketinggalan pula, Mbak Dedi jo kawan-kawan Bang Teguh, Bang In jo kawan-kawan jo. Bakandak lagu CR ke lagunya Kapitaruah Ayah kita lenongan. Tolong kok le boleh pita je pito, boleh Eka Jason Amel Barendang pula ya. Tolong boleh? Barendang boleh ya. Jawek pantun je Pitaruah Ayah aku boleh ya. Turun boleh, turun. Kalau duduk dekat narancak kok kancang boleh turun. Dia gia sadabak kanda oi dek mama cubola lai bagi rasulullah alamku oi papasan ayakan malam dendang siang kasawah ayah kakak nayupe Anande ayada ngakan mana pantun jo pantun basaunya palama gurau mana aku dan ngalapasan ayah kok kayo usah gitu angan itu ujiananku anak ayah sama upe lah sudah untung yo suratan ba itu ana untuk yang antaba isu aku
Alarang suami setia kuno disuak sagalo tidak. Disabui bana kawala iman di dalam kewaguncang karumi kita mah adoan dan ngalapasan denayaya Assalamu alam takambang ayah indah kadilengan Yalah manaro 80 ke lagu jawab pitaruh ayah seketik pulau bari bercaca kok kadang bari bubuak tongkik jo kendak mamak dosana gitu kan lagunya Ratu Siano kita lenongan. Dia Ratu Siano Allah walimu kami barena lai berau lasa malamku sadangkan tibola ratu oi osari bare bangta sadangkan tungguan tibu Siano Jokoto gadang mainan bakawan-kawan laut tuane oi la siang seso malam batangga wasaitaram
dari mana japuilah balia laoi salun Baminta ratok siano Allah badendang kami bersamo oi daujang oi lai mancintu makanan elo tuang mambau oi buru ajuwo laut tuanai siano jokoto tua aina nakatigo jokoto gadang aina nakanduai ai gala atas yang oi rana nakayo mancali abansai oi selamat tinggal oi nana kanduai Ilah 80 lagu juara tok siano seketek pulau bari becaca kok gadang bari bumpua